Dzi. Gãgã Yesu ɔ. Madzi ha makafui. Mikpɔ Yesu ne mu ɖe lo. Ade kɔ ɖe dzi. Ah, glory. Ŋukpe nye futɔwo katã wosi yame. Ena mekpɔ ɖe. Yena me bolo. Ah, Nye futɔwo katã wosi yame. Ena mekpɔ ɖe. Ena me bo. Ena mekpɔ. Ah, Ŋukpe nye futɔwo katã wosi yame. Ena mekpɔ ɖe. Gãgã Yesu ɔ. Madzi ha makafui. Mikpɔ Yesu ne mu ɖe lo. Ade kɔ ɖe dzi. Awo gãgã Yesu ɔ. Madzi ha makafui. Mikpɔ Yesu ne mu ɖe lo. Ade kɔ ɖe dzi. Elabe ena mevo. Ŋukpe nye futɔwo katã wosi yame. Ena mekpɔ ɖe. Ena me bo. Ena mi be. Yeah, ya me. Ena me bolo. Yeah, yeah. Ena me bo. Oh, dɔkanga Yesu wɔ. Ikpɔ Yesu nam dalo. Mɛmɛ dɔkanga Yesu wɔ. Eye, ɛna mɛ bo. Woŋlɔe ɖi. It is written. Il est écrit. Romans 8, 37 to 39. Romains 8, à partir du verset 37 au verset 39. It is written. Woŋlɔe ɖi. No. In all these things, we are more than conquerors through him who loved us. Amen. For I'm convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers. Neither height, nor depth, nor anything else in all creation. Enuwo me wo, ye woyɔ 10 things. Ils ont cité 10 choses. Gake Gbadzra. Let me go over. Magbugbɔ ahlẽ. Je vais recommencer la lecture. Enu yi ta ame geɖe woxlẽna Biblia womekpɔna nu wawla ɖeke le eme nye bena abe if you are a good orator, miɖiɖi nye mic vi ɖe. Diminuez mon microphone, s'il vous plaît. Orator ye nye ame ɖe yi ke te ŋu ƒona nu nyuie ɖe ahlẽ nu trrr. Ne le wɔ nenema ko la, the hidden nuggets, enu wawla yiwo ke le nya me la, womakpɔe o. C'est pourquoi certains chrétiens n'arrivent pas à voir les secrets, les mystères cachés dans la parole. C'est parce qu'ils la lisent rapidement, comme des orateurs. Ils la lisent sans prendre le temps d'observer et de lire lentement, de prendre en considération chaque mot. Ne exlẽ tso kpukpui 24a, Si tu lis à partir du verset 28, enu yi na be ne kristotɔwo le complaining anɔ nu ƒo kakaka koa, akpɔ bena vidzĩ babes matsimatsi ye le fu ɖe na mi. Ce qui fait que nous remarquons souvent que les chrétiens se plaignent, se complaignent. Et on remarque également que le fait qu'ils se plaignent, ça prouve qu'ils sont immatures, qu'ils sont des enfants spirituels. And we know, verse 28, and we know that in all things God works for the good of those who love Him. There is a mystery there. Nya ɖe le afi ma. Nous savons du reste que toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Il y a un secret dans ce passage-là. And listen to the secret. C'est nya ɣaɣla ɖa. The secret is that Nya ɣaɣla nyi be ame ɖe sia ɖe ke lɔ̃ Mawu kple eƒe dzi kple eƒe ŋusẽ kple eƒe gbɔgbɔ la, enu ɖe sia ɖe ke adzɔ ɖe amea dzia, Mawu atrɔe Amen. wòazu nyuie. Amen. Toute personne qui aime Dieu avec son cœur, avec toute sa force, avec son âme, peu importe ce qu'il arrive à la personne, de mal ou de bien, Dieu transforme la chose en bien. Enu ma ta ame yiwo ke wonye nu ya la, ne wokɔ wo ɖokui da ɖe Mawu dzi la, ɖokɔ na wo ɖokui dana ɖe Mawu dzi blibo. C'est pour ça ceux qui connaissent ce secret, quand ils veulent se reposer sur Dieu, ils se reposent totalement sur Dieu. Wotrɔ ya. Ce soir, I am sharing with you why you cannot be destroyed. O mate ŋu agblẽ o la. Amen. Naneke magblẽ o la. Amen. Gbesa maɖi ŋu o la. Amen. Afɔ aŋe vo le ŋu o la. Amen. Lɔnu sia lɔnu yi ke wotu ɖe ŋu o la. Madze dzi o la. Amen. Ame ɖe sia ɖe ke tso ɖe ŋu o la. Hallelujah. Adze anyi la. Amen. Alléluia. Ce soir, je suis venu partager avec vous ce pourquoi on est indestructible. Ah. Toute incantation n'aura aucun effet sur nous. La divination n'aura aucun effet sur nous. Toute âme forgée contre nous sera sans effet. Et tous ceux qui se lèveront contre toi tomberont forcément. And we know that in all things. Now, let me break the all things. Magba, enuwo katã magbã eme na mi. Etsi ɖo srɔ̃ɖeƒe, esrɔ̃ɖeɖe mele vava o. Tu es âgé pour te marier, mais tu n'es pas encore marié. Eɖe srɔ̃, evi mele vava o. Tu es marié, mais tu n'as pas d'enfant. Ede school certificate wo katã le asiwò mele kpɔ dɔ na woawɔ o. Tu es allé, tu as fréquenté, tu as tous les diplômes, mais tu n'as pas de travail. And the Bible says. Et Bible be. Oh, eyi ɖewo ame ɖe do ŋugbe na wo mewɔ ɖe edzi o. Arrivé un moment, quelqu'un t'a fait une promesse et n'a pas pu remplir sa promesse. Oh, egbe wo ta, egbe wo dɔme. Aujourd'hui, tu as mal à la tête, demain, tu as mal au ventre. Ame yi yɔ ŋkɔ vɔ na wo, ame yi gblɔ nya ya ɖe ŋuti o. Cette personne t'a nommé de cette façon, l'autre t'a a dit des méchantes choses sur toi. And your love for God is so supreme. Elɔ̃ Mawu ale gbegbe. Et ton amour de Dieu est tellement suprême que. And they are saying, ame yi ke lɔ̃ Mawu le tsɔtsi dem, le Mawu subɔ, ye ko nu ya le dzɔdzɔ ɖe dzia. Et les gens vont dire, celui qui aime Dieu, qui fréquente l'église et qui adore Dieu, et toutes ces choses lui arrivent. But according to the Bible, Ku ɖe Mawu be nya ŋutia, Biblia ŋutia, in all things God works. Ke eyi ke nuwo le dzɔdzɔm la, ko Mawu le nane wa. Mawu le dɔ ɖe wa. Amen. Mawu le dɔ ɖe wa. Amen. Gake eyi ke wole dɔ wɔm la, wò ŋutɔ hã menye nu ka wɔm wole o. Ta ame yiwo ke ƒo xlã wo hã la, womenye nu ka wɔm wole o ta la, woanɔ nu ƒo, woanɔ lɔme de, ko aƒo nu kekekeke ame sia ame ase. So when God finished, and you see the reason why He allowed those things, akpɔ bena wòkpe nu kpeli ƒoƒoa la, ena bena wòƒe aɖasiɖiɖia made vi o, elabe you have spoken too much. Donc quand toutes ces choses t'arrivent, il faut savoir que Dieu effectue une œuvre pendant que toutes ces choses sont en train d'arriver. Les gens vont se moquer de toi. Toi-même, tu vas te mettre à parler beaucoup. Tu vas raconter tes malheurs à tout le monde. Et les gens seront avec toi. Ils vont te soutenir, mais ce sont eux qui vont encore se moquer de toi. Mais pendant tout ce temps que tu as des problèmes, Dieu fait un travail dans ta vie. Et quand toi-même tu ne sais pas, les autres aussi ne savent pas. C'est pour ça qu'ils parlent comme ça. Mais quand le résultat final va venir, tout le monde verra que c'est la main de Dieu. Mais le fait d'avoir parlé trop, de t'être trop plein, va diminuer l'intensité et l'importance de ce que Dieu a fait dans ta vie. Ta le nuwo dzɔdzɔ me la, Donc quand tu traverses des épreuves, there is an explicit instruction in scripture. Ene nuwo le dzɔdzɔ me la, Mawu gagblɔ nya ɖe le ŋɔŋlɔ me wòdze be nakpɔ nya ma nawɔ ɖe edzi. That is Psalm 46 verse 10. Psalm 46 verse 10. Zikpo nanya. Be menye Mawu zikpo nanya be menye Mawu Oh. zikpo nanya. Be menye Mawu Zikpo nanya. Be menye Mawu zikpo nanya be menye Mawu. Donc dans tout ce que tu traverses, Dieu a donné une instruction explicite. Il t'a donné un commandement à suivre pendant que tu traverses ces choses. Et ce commandement se trouve dans Psaume 46, verset 11 en français. He says, "Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth." Zikpo nanya be menye Mawu. Je lis la version King James. Restez tranquille et sachez que je suis Dieu. Je suis exalté parmi les païens et je suis exalté sur la terre. Amen. Midzudzɔ ne miadze sii be nyee nye Mawu. Eh, mewɔ nu ka? Midzudzɔ ne miadze sii be nyee nye Mawu. Meɖo kpo ɖe dukɔwo dzi. Meɖo kpo ɖe anyigba dzi. Amen. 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 Ta mekpɔe bena eke Yesu ɖo atitsoga ŋuti wòle wuli do. Fofonye, fofonye, nu ka ŋuti nègblẽm ɖi? Misi be exɔ ŋuɖoɖoa? Ah. Yes. Donc quand Jésus était sur la croix et qu'il se mettait à crier, Père, Père, pourquoi m'as-tu abandonné? Est-ce que vous avez lu dans la Bible que le Dieu Tout-Puissant a répondu à Jésus? Non. Enu yi ke li nye bena Mawu nye nuwuwua tso gɔmedzedze. Eta gake míawo la, enu yiwo ke le dzɔdzɔm fifi la mi le kpɔkpɔa, eya ko mi nɔ kpɔkpɔ koa, mi va zu abe exɔ ɖeka ɖe yi ke le míaƒe aƒe me. Woame eve, ɖeka la woyɔnɛ be Kɔku Asevi. Ye woyɔ ɖeka bena Yawo Shen. Ne Yawo Shen nya kpɔ nu ɖe sia ɖe ko la, ye eya gblɔ me le hã la, anɔ tete ɖe megbe hafi anɔ nuwo wɔm o lo. Ye ko Kɔku Asevi aɖo mo ɖe akpɔ bena ŋke kura le Shen wa. Ne Kɔku Asevi kpɔe kekeke ko la be eɖe ŋku ɖa. Enya ya gblɔ me le ɖe, mi me kpɔe o, mi me nye o ɖe. Awo mi nye. Ta Yawo Shen ƒe wulidodo ta la, wokplɔnɛ yi ɖe gbe me. Zãmu aƒoe, wòava dzi ati te amlɔ, gake Kɔku Asevi la, eƒe amegã ƒe xɔ gã me, abati dzi ke wòava mlɔ. Ewulidodo ɖe, ɖewo kplɔ ame yi ɖe gbe me. Ce qui se passe, c'est que Dieu connaît la fin depuis le début. Mais nous ne sachons pas la fin. Et on voit la situation présente et on se met à crier. On crie. C'est comme deux amis qui y chez nous à la maison. Il y a un qui s'appelle Kokouche le chat et l'autre s'appelle Yao le chien. Quand Yao le chien voit quelque chose, il se met à aboyer. Il aboie, mais tout en aboyant, il recule. Alors le Kokou le chat se dit, mais qu'est-ce qui arrive à Yao le chien? Et il regarde ce que arrive à Yao le chien et puis fait. Et il ne s'occupe pas de ce qui se passe. À cause de l'aboiement de Kokou le chien, on prend Kokou le chien de la maison, on va l'attacher dans la brousse. Il est dans la brousse, le soleil le chicote, la rosée le frappe. Alors que Yao Kokou le chat, lui, il va dormir sur le lit de son patron. Donc le fait de trop crier là, ça va te pousser dans la brousse. Ta mia nu vi ɖe la. Donc tais-toi un peu. You don't know what God is doing. Omunyan ke Mawu le wɔ. Zikpui kpoo la. Tais-toi. Mele megblɔ na nya ya be ɖe ne le nu ƒom akpa ne Mawu va wɔ nu na wo ko ɖe ne wova tsitre be yeava ɖi aɖasia eƒo nu kakaka ame sia ame si ta ne wova tsitre be yeaɖi aɖasia, praise the Lord, Mawu wɔ nu gã ɖe na mo be tso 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 mewòe nɔ nye nye gblɔ ƒo mewòe va gblɔ le gbɔnye be so you destroy your testimony. Donc si tu parles trop, le jour que Dieu va te faire quelque chose, tu vas te lever devant l'assemblée, tu vas dire, loué soit l'Éternel. Les gens disent, oh, on le connaît. Il est venu la dernière fois, il a raconté sa vie, oh, elle parle trop. Donc ce qui fait que le fait d'avoir trop parlé a détruit le témoignage que tu veux exprimer. You will not be destroyed. Amen. Oh, Magbleo. Amen. You will not be destroyed. Oh, Magbleo. You will never be put to shame. Oh, Madon Gbengbedeo. Amen. Gbema va di o gbede. Gbede o. Wodzina ha ɖe le blugbe me. Il y a une chanson en blue. Onim deɛ ɔyɛ o. Onim Onim deɛ ɔyɛ o. Nyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Onim deɛ ɔyɛ o. Onim deɛ ɔyɛ o. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Odi ka bosi sana ɔbɔ pata. Yeah. Ɔbɔ adwa kahifa na diri bɛtɛ. Yeah. Nyame Deɛ a ɔbɔ ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Odi ka bɔ asase sana ɔbɔ dua. Ɔbɔ dua kahifa na dua bɛsi. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Awɔ no ma ya. Ee, tuwo. Akwankyɛn no ma ya. Topo. Onyame Nyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Hallelujah. Amen. Ɛha yi ke mi dzia. Le cantique qu'on vient de chanter. Mawu do ŋgɔ wɔ tɔsisi hafi va wɔ akpa. Dieu a fait d'abord la mer avant de faire les poissons qui s'y trouvent. Edo ŋgɔ wɔ anyigba hafi va wɔ atiwo ɖe dzi. Il a fait d'abord la terre avant de faire les arbres sur la terre. Ta hadzila bena. Donc le Ne chant ɖo do ŋgɔ wɔ akpa ɖe. Eye ke mewɔ tɔ ɖe fi ka akpa anɔ. Donc Dieu, et le chanteur est en train de dire que si Dieu avait fait d'abord les poissons, où est-ce que les poissons allaient vivre? Wòtso ko va wɔ ati anyigba meli o ɖe fi ka atia. Et s'il avait commencé par créer les arbres et qu'il n'y avait pas la terre, où est-ce que les arbres allaient se tenir? Enti yɔ se sɛ awɔ no ɛma ya ne vidzidze meva o la gbɔdzena. Akpɔdziri. Ne vidzidzi meva wa akpɔdziri. Ah, donc si tu n'as pas encore d'enfant, prends ton temps et calme-toi. Ne mɔzɔzɔ meva o la gbɔdzena. Si tu n'as pas encore voyagé, calme-toi. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Onim deɛ ɔyɛ o. Apara. Onim deɛ ɔyɛ o. Yeah. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Odi ka bosi sana ɔbɔ adiri. Ɔbɔ adiri kahifa na diri bɛtɛ. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. Odi ka bɔ asase sana ɔbɔ dua. Ɔbɔ dua kahifa na dua bɛsi o. Onyame a ɔbɔ ne wiase. Ɔno anɔte deɛ ɔyɛ ase. It is written, On le dit. no weapon fashioned against you will prosper. Amen. Aucune arme forgée contre toi ne Réussira. Isaiah 54:17. À Esaïe 45, verset 17. No weapon Ah, là, nous, ça, là, nous, au-dessus de Dieu, ma forged voix, against you will prevail. Aucune arme forgée contre vous ne vous vaincra. Number two, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servant of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. En français, c'est le verset 18. Car ainsi parle l'Éternel, le Créateur des cieux et de la terre, le seul Dieu qui a formé la terre, qui l'a faite et qui l'a affermie, qui l'a créée et qui l'a créée, qu'elle ne fût pas déserte, qui l'a formée. Lãnu sia lãnu si woatu ɖe ŋuwò la madze edzi o. Obanuka. Lãnu sia lãnu si Ayi woatu ɖe ŋuwò la madze edzi o. Ta na ame ɖewo ƒo ƒu le ŋuwò gblɔm la, lãnu ma la, Mawu be Madze edzi o. Donc si certains se sont ligués contre toi, Dieu dit que cette âme-là n'aura aucun effet. Na ame ɖe va le wo tutum ɖe woƒe zikpui dzi be yeava xɔ zikpuia, Mawu be Lãnu ma madze Donc edzi si o. quelqu'un essaie de t'éjecter de ton siège, Dieu dit que cette âme-là n'aura aucun effet. Eye abu fɔ aɖe siwo katã tso ɖe ŋuwò Amen. le ʋɔnu. Amen. Ta ame yiwo ke le wo ŋkɔ to tsa, le wo ŋkɔ to tsa, le wo ŋkɔ to dza la, Biblia be awɔ nu ka? Yeabu fɔ. Wo. Donc tous ceux qui prennent ton nom et se promènent avec ton nom un peu partout, la Bible dit que toi tu les condamneras. Kristotɔwoe, Chers chrétiens, Kristotɔwo. Chrétiens, Míaƒe ŋugbedodowo la wokpɛ nos promesses sont puissantes et énormes. ye wòdzi ŋɔ. Elles sont terribles. Gake mía ŋutɔ la mi menya ŋugbedodoa o. Mais nous-mêmes, nous ne connaissons pas nos promesses. Eya na be ewu sɔgbɔdɔ eɖo mía me geɖe ŋu. C'est pour ça que nous avons beaucoup de pression sanguine. Ye dzitsitsi for nothing. Nous nous pressons pour rien. Ne le dzo me la, meli kpli wò. Ne le tsi me la, meli kpli wò. Nye magblẽ wò ɖi Ah, akpɔ o. Ame ya gblɔ nya ya na wò ɖe. Wobe nyateƒetɔ nya me yi ke do ŋugbea eye awɔe. Awɔ ɖe. Ye ko nyama nyateƒe lo, nyateƒe lo. Mía ŋutɔ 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 la, míaƒe adze la ewu adze. Le Seigneur dit, quand tu es dans le feu, je suis avec toi. Quand tu es dans les eaux, je suis avec toi. Et je t'abandonnerai jamais. Celui qui a dit cela, il est fidèle. Il est fidèle. Et après avoir entendu ça, tu es là, tu es désespéré, tu ne sais pas quoi faire. Vraiment, je vais vous dire la vérité. Nous-mêmes les chrétiens, notre sorcellerie And est we know élevée. that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Eɖo tame afi yɔ. Il a fait un plan dans sa tête avant de t'appeler. So, for those God foreknew, He also predestined to be conformed to the likeness of His Son, that He might be the firstborn among brethren. And those He predestined, He also called. Those He called, He also justified. And those He justified, He also glorified. Magadosa. Car ceux qu'il a connus d'avance, il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son Fils, afin que son Fils fût le premier entre plusieurs frères. Et ceux qu'il a prédestinés, il les a aussi appelés. Et ceux qu'il a appelés, il les a aussi justifiés. Et ceux qu'il a justifiés, il les a aussi glorifiés. Ke míenyae bena ame siwo lɔ̃a Mawu la, nuawo katã tim hea nyui vɛ na wo. Eta Amen. enu yi ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò la, Dans ce que tu traverses, ekɔ nyuie ɖe gbɔna na wò. Amen. Ça, c'est pour te produire un bien. Enu ma ke le dzɔdzɔm ɖe dziwò yi wò nu va le abe yawo chien na. Ce qui t'arrive, ta bouche est comme la bouche de Yahweh, le chien. Mawu le nane wɔm gake wo menya naneke tso Dieu ŋuti. est en train de travailler dans ta vie, mais toi, mais tu ne le sais pas. Enu ma ta C'est pour cela, wobe le nuwo katã me la. Il dit dans toutes choses, Mi wɔ nu ka? Mi da akpe. Remerciez l'Éternel dans toutes choses. Ebe in all things Dans toutes choses, give Thanks. thanks. Rendez grâce. Remerciez l'Éternel. Elabe akpɔ fi yi ke mi xlẽa yi dzi yi dzi. Ame siwo wòyɔ le tameɖoɖo ɖi la nu. Elabena ame siwo wònya ɖi la. Ame ewɔ nu ka? Ame siwo wònya ɖi la. Eɖo wo ɖi hã. Mawu nya wo da ɖi. Ta eɖo wo da ɖi. Amen. Dieu te connaissait Mawu yi ke nya wo da ɖi ɖo wo da ɖi ɖe. Amen. Agblẽ wa. Ao. Aɖasi ŋuti wɔ na wo ketɔa. Ao. What are you telling me? Dieu te connaissait d'avance. Il t'a prédestiné. Le Dieu qui t'a prédestiné, est-ce qu'il va t'abandonner? Est-ce qu'il va te livrer dans les mains de tes ennemis? Mais de quoi parlons-nous? Kakaka wogblɔ na Jeremie be ɖe hafi nava nye ʋukɔ le dawo ƒe dɔme la, medze si wò ye meyɔ wò ye meɖo wò nyagblɔɖi la ta ewo ɖe nenema ye ale yi ke Mawu nya Jeremia nenema ke wònya wò ye wòɖo wò da ɖi eye wòtia wò. Amen. Meka. Et il a dit à Jérémie, avant même que tu sois un caillot de sang dans le ventre de ta mère, je te connaissais, je t'ai élu et je t'ai établi prophète sur les nations. De la même manière qu'il a dit à Jérémie, toi également, Dieu te connaissait et il t'a prédestiné et il t'a appelé. Est-ce qu'il va t'abandonner? Eɖo mi ɖi bena míanye via ƒe nɔnɔme tɔgbe. Ta Amen. Ta nɔnɔme kae wòbe míanye? Via ƒe nɔnɔme Ta tɔgbe. ale yi ke Yesu le ŋutikɔkɔe me la. La manière dont Jésus est dans sa gloire. Mawu ƒe tameɖoɖo ku ɖe ŋunye nye bena. La Maɖi ama ne Yesu Kristo Mawu mi la ba nye la maɖi ama. Fifia. Fifia. Ele hame nyawo se mua. Fifia. Míaɖi ama, míaɖi ama. Mawu mi la ba míaɖi. Hallelujah. Amen. Everybody, we must go through a process to become a finished product. Vous voyez, nous devons traverser un processus avant de devenir un produit fini. Miatɔ nu me. Ne miatɔ zu nuwɔwɔ blibo. Amen. Before they bring us to the showroom, a Toyota car, a Nissan car, when you go to the factory, akpɔ be gakpo ɖe le afi, gakpo ɖe le afi, the process. No for no katã tsa vɔ. When you get to the showroom, ye ne kpɔ the workshop and the showroom la, you see two different things. Avant qu'on te mette dans la vitrine d'exposition pour que les gens te voient, à l'usine, on voit des pièces par ici, on voit des métaux par là, on voit du plastique par ici. Mais après l'assemblage, à travers le processus, tu deviens une jolie voiture comme une Toyota dans la vitrine d'exposition. Engmata Bible be kaduski piri kasoska 10:13, 1 Corinthians 10:13, and the Bible says, no temptation have taken you except what is common to man, and God is faithful, who will not allow you to be tempted above what you are able, and with the temptation he will make a way of escape so that you will be able to bear it. 1 Corinthians chapter 10 and verse 13. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta wo kpukpui wuietɔ̃. Tetekpɔ aɖeke meva mia dzi kpɔ o. Negbe ame ŋutɔ ɖeɖe ko. Negbe. Negbe Ame tɔ ɖeɖe ko. ame tɔ ɖeɖe ko. Tetekpɔ ɖeke meva mia dzi kpɔ. Mia dzi kpɔ o. Negbe eyi ke va na ame dzi. Aucune tentation de vous est survenue qui n'ait été humaine. Ta tetekpɔ yi ke va dzi wɔ ɖe ame tɔe, ame ɖe to me kpɔ. Enu yi ke gblɔm ne le ta ye be yemana míase nu ɖe. Ewɔ na ame ɖe kpɔ. Menye woe nye ame gbãtɔ o. De mía nu. Kpɔ nu na míase nu. L'épreuve que tu traverses, tu n'es pas la première, tu n'es pas le premier à le traverser. Il y a des gens qui l'ont déjà traversé et ils ne sont pas morts. Alors tais-toi. Mía nu lo. Tais-toi. Nana míase nu. Fais silence. Nyagblɔla ta gbãtɔ kpukpui wuietɔ̃, kpukpui asieke kpukpui wuietɔ̃, don't go there, I'm quoting. Ebe ɖe, enu yeye ɖeke mele ɣea te o. Nu ɖe sia ɖe ke dzɔ la, edzɔ va yi kpɔ. Il dit, il n'y a rien de nouveau sous les cieux. Tout ce qui se présente aujourd'hui, c'est déjà présenté auparavant. Ta ne le wuli do ɖi, menye woe ɖeka woe edzi vi ye vi wòku o. Menye woe ɖeka eɖe srɔ̃ ye ke mekpɔ srɔ̃ ɖe o. Menye woe ɖeka edzi vi ye eɖe srɔ̃ ɖe ye vi mele vava o. Ame aɖewo to me kpɔ. Ta zi, zikpui, zi, zikpui, zikpui ne míase nu. Donc si tu cries, tu n'es pas la première à avoir eu un enfant qui est mort. Tu n'es pas la première à te marier que tu n'as pas d'enfant. Tu n'es pas la première à être en âge de mariage que tu n'es pas marié. Donc s'il te plaît, tais-toi afin qu'on ait la paix dans nos oreilles. Et Adam dit, un nom encore dit, Adam, yo Adam non encore nam. Donne-moi le nom de la mère de Adam. Yɔ tɔ ŋkɔ nam. Donne-moi le nom du père de Adam. Aƒe me ke woyi la wodzi yi la yɔ aƒea nam. La maison dans laquelle on l'a mise au monde, donne-moi le nom de la maison. Eva Adam srɔ̃ tɔ yɔ tɔgbuia ŋkɔ nam. Donne-moi le nom du grand-père de Ève, la femme de Adam. Wode afi yi ke wotso abe ale yi ke wò ya nètso Dapaong kple ale yi ke wò nètso Kɔdzovia kɔƒe ame ɖeka tso Maseɖe kɔƒe ɖe Adam ɖe eƒe aƒeme edu ka me wòtso. La manière dont toi tu viens de Dapaong, certains viennent d'Atakpame, etc. Donne-moi le village d'origine de Adam. Mekisedek ɖe yɔ tɔ ŋkɔ nam na yɔ nɔ ŋkɔ nam. Melchisedec, donne-moi le nom de son père et de sa mère. Gake wonye amegbetɔ yi ke va zɔ le anyigba ya dzi. Mais ce sont des hommes qui ont marché sur la terre. Azɔ Eliya ke ne ɖe gbe do ɖe ao Eliya ƒe Mawu si wodzi Eliya nɔ wobe tso Tishbi mi va bia be aƒe ka me wòtso le Tishbi. Le prophète Élie, on dit qu'il vient de Tishbit, que sa mère vient de Tishbit. Allez demander dans la Bible ou à n'importe qui dans quelle maison elle vient. Azɔ Mekisedek ɖe ede eƒe kuteƒea. Est-ce que tu es déjà allé au funérail de Melchisedec? Etɔ kple nɔ mele si o ta la ale yi ke wòwɔ va la nenema ke ko wòdzo. Il n'a pas de père et de mère. Donc la manière dont il est venu sur la terre, c'est de la même manière qu'il est reparti. Eliya ƒometɔ ɖeke mele si o ta la ale yi ke wòwɔ va la nenema ke wòwɔ dzoe ŋua. Et Élie n'avait aucune famille. Donc la manière dont il est venu sur la terre, c'est de la même manière qu'il est reparti. The four personalities in the Bible that were not born by human beings. Ame nema ke le Biblia me ke amegbetɔ medzi wo gake wonɔ anyi abe amegbetɔ woƒe ŋkɔ megblɔ na o. This is what our God can do. Míaƒe Mawu la ne wobe amlima Mawu ekpekpe zeke ame yi ke tso mo anyi gake ŋku le te ele afia le afi me ɖa tsri vɔ gake wɔ vɔ matsi Mawu yi ke tsri nu vɔ gake elɔ̃ nu vɔ wɔla aƒetɔ ya yome ne le zikpui nanya bena ele nane wɔ ge le wò agbe me. Amen. Les quatre personnages de la Bible qui n'ont ni parents, mais qui sont venus et qui ont marché sur la terre, c'est d'eux que je viens de vous parler. C'est pour vous montrer ce dont notre Dieu est capable. Le Dieu de miracles, le Dieu de prodiges et le Dieu de signes. Celui qui a la face contre terre, mais qui est capable de voir. Celui qui a décrété que la lumière soit et la lumière soit. Et fut. C'est de ce Dieu-là que je te parle. Alors tais-toi, car ton Dieu est capable. Mazikpi makpɔ. Esinu. Oh, Magba ale si Mazikpi. Mazikpi makpɔ. Oh, makpɔ ale si wòawɔe. Elabena Yehowa lolo. Yehowa keke. Awɔ ɖe sia ɖe. Wòayo. Yehowa lolo. Yehowa keke. Awɔ ɖe sia ɖe wòayo. Mele gbɔgblɔm na mi be Je suis en train de vous dire, sia this kind God oh, I never see your type oh. This kind God oh, blessed be your holy name. This kind God oh, this kind God I never see your type oh. This kind God, blessed be your holy name. This kind God, this kind God, I never see your type. This kind God, yeah. Blessed be your holy name. This kind God, I never see your type. This kind God, blessed be your holy name. Oh, come on. Come on. Come on. Nyemedzi be magagblẽ miniti ewo enuwo esugbɔ le afia ta mati kpo. Il y a beaucoup de choses ici, mais donc je vais sauter. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, Neither the present, nor the future, nor any powers. Omese anglais o. Tu ne comprends pas anglais. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances au pluriel. Elabena menye keŋ bena Elabe, menye keŋ bena the secret is knowing. Ne nyanu odi. Le secret est de savoir, de connaître la chose. Abe ke me le afia ko ɖe ame ɖe be akpɔ be ewia mele wò fia ge. Ne nya gblɔ nya me nam ko la, ye ko mekpɔ bena woƒe kui eɖo. Si tu te lèves et te dis, toi, je vais te démontrer qui je suis, dès que tu me dis ça, je sais que le temps des funérailles est approché. Elabe ebe aɖe ɖe sia ɖe ke atsitre ɖe ŋuwò la, ewoe abu fɔe. Amen. Menye yi mewu o lo, ewoe abu fɔe. Ta ne woe wo menya le yi ke wobu ɔfɔ aɖewo ɖe. Enye ɖe menya. Elabe wona menya bena eku kple agbe ele Aɖe aɖe ƒe ƒe asi me. Ta ne le ŋkɔnye gblẽ kakaka ko woƒe nu ve dɔme nam kakaka ko la, ye ko makpɔ bena anyigba segbe. Aƒetɔ vi ya ele busubɔ. Nane nɔ dziwò ŋkeke adre. Ŋkeke adre megbe la, nàdo dza nɛ le zaragatsi wode anyigba ase awɔe. Donc, si quelqu'un Gake when you don't know this, and now declarations are made with people who know where they stand and the power they wield. Hein, les déclarations sont faites par des gens qui savent où ils sont et la puissance qui les a. It is not everybody who declares and it works. Moi, mais ça me bolanya nya on adore. Unless you know the power you carry. Et à moins que tu connaisses la puissance que tu transportes. Ne omunya en cinq au drova le yoade. Ma odor. But we who knows what we are. Ba mia ke mi nyan ke mi nya. Yita na me ɖewo le nane wɔ ɖe mía ŋu la, mi medena nu me na wo o. C'est pour ça que certaines choses, certaines personnes nous provoquent, on ne s'occupe pas d'eux. Elabena enufu kple aɖaba ɖe vovototo le wo me. Parce qu'il y a une différence entre la moustache et les sourcils. Eya ɖewo kɔ dzina me. On est avec les sourcils. On est avec ça. Eya wotsina hafi wòvana. Eh, mais avant que la moustache ne sorte, il faut grandir. Meli xoxo kple meva xoxo ɖe. Xoxo xoxoe gake vovototo le me. Je suis là depuis longtemps et je suis venu depuis longtemps. Les deux, il y a longtemps, Sobo, mais il y a une différence. sobo metre wu ata o. Les mollets ne seront jamais plus gros que la cuisse. Amegbetɔ menɔ ta dzi o, ekpe dzi wònɔna. Eh, personne ne s'assoit sur la tête, il s'assoit sur les fesses. Ame ɖe sia ɖe ke tso ɖe ŋu o. Kakakakaka, eƒe yi ke va yi, Mawu na mɔnukpɔkpɔ be netrɔ dzime, wògakpasɔ do ƒe ya me la. Eƒe akaɖi ne tsi. Amen. Eƒe akaɖi ne tsi. Amen. Tsitre na do gbe ma ɖa ne mía do. Ame ɖe sia ɖe ke le wò agbe yome la, ame eƒe akaɖi ne tsi. Doe ɖa. Oh, Makabaya. Aya Manderi ande. Lega Banderi Andoro Basale Rianda Le Basele Rianda. Kaboloro Basute Kaya. Akabari, Antolori, Lake. Lazada Kabaya. Masale Riando. Iboloro Baboroba. Basute Kebale Riande. Mayamama Rwanda. Imama Zete Keba. Le. Masute Kebaleri and Andoro Basale Rianda Kabaya Masute Keboloro Saleri Andiri Lozata Kabaya Baba Silence, s'il vous plaît. Ah. Nɔ tsitre na se. Les rester debout et écouter. Míagaƒlɔ gbe ɖa be emɔ me ne kɔ le ƒea me. Nous allons encore prier pour que le chemin soit dégagé cette année. Jeremia ta atɔ̃. Jérémie chapitre 5. Nɔ tsitre na se nya. Restez debout et écoutez. Ezã ya Cette nuit, edze be Yehowa ne bia hlɔ̃. Il faut que l'Éternel juge. From verse 26 to 29. Tso kpukpui blaeve vɔ ade va se ɖe blaeve vɔ asieke. Du verset 26 au verset 29. Among my people are the wicked who lie in wait like men, who snare bears, and like those who set traps to catch people. Hlẽ ʋegbea. Elabena Ɛhɛ, hlẽ. ame vɔ̃ɖiwo le nye dukɔ la dome. Hlẽ. Wole adeklo dzi abe ale si xevi mɔtrelawo nɔa adeklo dzi na ene. Wotre mɔ vɔ̃ da ɖi. Amegbetɔwoe woɖe. Woƒe mɔ la. Woɖe amegbetɔwo. Emɔ yi ke wotre la, wotre be ne. Amewo. Les pièces qu'ils ont tendues, ils ont tendu leurs pièces pour les hommes. Ta ame ɖe sia ɖe ke tre mɔ ɖe. Toute personne qui t'a tendu un piège. Hlẽ, hlẽ. Ale si exewo yɔa xadza me fũu la, nenemae alakpadada yɔ woƒe xɔwo me fũu. Esia tae ŋusẽ ɖo wo ŋu eye wozu kesinɔtɔwo. Ɖe alakpadada ta, ametatɔtrɔ, amegbegblẽ. À cause des mensonges, détruis tes amis. Ezã ya. Cette nuit. Ame ɖe ke va xɔ zikpui ke medze be ne xɔe o la. Quelqu'un qui a pris le siège qui ne mérite pas. Nye me le eme o lo. Ah, je ne fais pas partie. Nye me le eme o. Ah. Ame ke le ŋkɔ gblẽ le yiyim le gbɔgbɔ tre mɔ bena no gblẽ o la. Celui qui te calomnie. It is written. It is written. Celui qui te calomnie et qui veut qu'on te détruise, c'est écrit dans la Bible. Yiji. Woda mi. O wɔ nu ka? Woda mi. Ɛɛ. Eye wodzi zrɔ̃ dredredre. O woƒe alɔ dzi zrɔ̃ dredre elabe wole ga vɔ̃ ɖu. Ils sont brillants dans ton Yiji. Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ yɔ wo gbagba. Wobe nu ka? Nu vɔ̃ɖi wɔwɔ yɔ wo gbagba. Leke ame ɖe ava yɔ srɔ̃ lɔƒo ada ɖi le amewo ƒe ŋkume adzui kakakakaka ewɔ vɔ koa ekɔ portable eyɔ viwo be meva yɔ srɔ̃ le eƒe dɔwɔla ƒe ŋkume dzui nyuie ɖe medo ŋukpe. Comment est-ce que tu peux appeler ta femme? Ame lɔƒo. Comment est-ce que tu peux appeler ta belle-mère, l'insulter correctement, appeler ton fils et dire à ton fils que je viens de chez ta belle-mère et je l'ai insulté correctement? Est-ce que c'est normal, ta belle-mère? Dɔwɔƒe yi ke amewo va dɔwɔ me. Au travail, quand la femme est venue au travail avec tous les employés, Eviwoe ɖo dɔwɔƒea. ton enfant a établi une entreprise. Ye viwo srɔ̃ le dɔwɔƒea eviwo zɔ mɔ. Et la femme de ton fils est dans l'entreprise, ton fils a voyagé. Ye va yɔ eviwo srɔ̃ le dɔwɔlawo kple ame yiwo ke va teƒea ƒe ŋkume dui do ŋkpɛ ewɔ vɔ koe tsɔ fɔtable bena aa o menye nu yi ke mewɔ o ɖe meva yi dɔme meva gblẽ afi ma kaka ɛ ke fia be eya nye chief executive ame yawo tɔgbi. Tu as appelé ta femme devant les employés, devant tous ceux qui sont là, tu l'as insulté correctement. Tu appelles ton fils et tu dis, voici ce que j'ai fait, je suis content. Xlẽ nakpɔ nu yi ke Biblia gblɔ be ame mawo la nu ka wodze be ne dzɔ. Yi dzi. Womexɔa tsɔeviwo ƒe nya ɖe akɔ o. Oh. Ne nu nadze edzi na wo o. Awo ɖe. Eye womedroa nya dzɔdzɔe na ame dahewo o. Me ɖe ku na mi. Aƒetɔ be. Ɛhɛ. Ɖe nye ma bia akɔnta le nu siawo ta oa? Mawu be Mawu le mia bia mi ɖo nya ŋu. Abia. Je pose une question. Mi ɖo nya ŋu lo. Abia la. Aƒetɔ be. Ɖe nye ma bia akɔnta le nu siawo ta oa? Abia. Abia akɔnta. Eɖo la Ɖe nye ma bia. bia hlɔ̃ dukɔ sia tɔgbe oa? Abia hlɔ̃ koe. Eɖo la bia hlɔ̃. Wowɔ ŋɔdzinu kple nunyɔnu le anyigba la dzi. Wowɔ ŋɔdzinu kple nunyɔnu le anyigba la dzi. Ils ont fait des choses terribles, horribles et abominables. Esia ta. À cause de cela. Kpikpi ade le Jeremiah ta atɔ̃ ma eya me kɔ gado gbe ɖe fifia. C'est le verset 6 que nous allons utiliser. Jeremiah 5 and verse 6. Esia ta eye ke wowɔ nunyɔnu wɔ ŋuva do gblẽ ame ŋu le ame ŋu gbegblẽ dzi ko ɖa enu yi ke dze be ne dzɔ ɖe wo dzia. Let us read together. Therefore, a lion from the forest will attack them. Amen. C'est pourquoi a lion will attack them. Basuti bini. C'est pourquoi le lion de la forêt les tue. Esia ta. Le français. C'est pourquoi le lion de la forêt les tue. Ɖe vɔ̃ɖivɔ̃ɖi ya ta. À cause de leur méchanceté. Yi dzi na xlẽ ne míado gbe ɖa. Le loup du désert les détruit. La panthère est aux aguets devant leur ville. Tous ceux qui sortiront seront déchirés. Car leurs transgressions sont nombreuses. Leurs infidélités se sont multipliées. Amen. Esia ta. Dzata dona tso ave me va dea wo dzi. Amegaxi dona tso gbegbe va vuvu na wo. Eye lãklẽ ɖea xa ɖe woƒe duwo me. Elã nene, elã wɔme nene ŋkɔe ma yɔ me. O, Dzata. Dze gɔme. Dze gɔme. Esia ta ye. Esia ta, woƒe ɖɔwɔna yawo ta, woƒe nɔnɔme ya ta, woƒe nyatotowo ta, woƒe ameŋugbegblẽ ta, woƒe alakpadada ta la, a lion must come from the forest to attack them. À cause de leur comportement, à cause de leur mensonge, à cause de leur calomnie, à cause de ce qu'ils font de mauvais, un lion doit sortir de la forêt et les attaquer. Dzata dona tso ave me va dea wo dzi. Amen. Amegaxi dona tso gbegbe va vuvuawo. Amen. Eye lãklẽ dea xa ɖe woƒe duwo nu. Amen. Evuvua ame sia ame si do tso wo me. Amen. Ame sia ame ke do go tso wo me la, Do tso wo me. ame ɖe sia ɖe ta etsi wo metsi o, ame ta woyɔnɛ. Ezã ya, Cette nuit. ezã ya, Cette nuit. ezã ya. Cette nuit. Yes, Lord. Miaƒe aƒe me, Dans ta maison. miaƒe dɔwɔƒe, Dans ton travail. miaƒe duɔ me. Yala. Pray. Kabari sita, Shakatus kaba, Alei katos koba, Ritale, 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 Sabada sita la baya tariama, Alunka bariende, Ayasuta yanda, Ando brasi kaba, Rakuna si, Eve, Eve, Kovasiliaka, Badus kataelia kuna, Alei kobaria, Tusita suta yande, Lebondolo mondolo, Suparanta, Agega, Agega, Tuasimani, Aluba kaikos, Atuate, Para, Para, Pray. Kabaria tuasi, Mandalabayata, Rekatalabayasitele, Andobrosubrayanda, Lekundabayande, Alagadadaria, Rokataliasite, Bakaduskaba, Aikorobosute, Vele, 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 Kadododobosika, Aikaba, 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 Akabari, Andelebosiane, Imbadali, Barasutayaka, Andebos, Baliakando, Rakiakande, Sitibiriendos, Malikaba, Atusali, Kabalientos, Ba, Yalalale, Rekatuata, Bakuasite, Maliate, Kinosita Bariate, Aliko Bariata Sita, Makuka Kikate, Anuskaba, Barandale, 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 Salori andale maya. Abroni andale masute bolo. Hakabaya mama. Zoto koboloro makabroni. Hakabaya mama. Boloro mama hakabaya. Mahakabaya mama. Manderiandale. Sisi bara. Amazing good Calvary. Hallelujah. Gbedodoɖa mamlɛ La dernière prière. Efiawo ƒe agbalẽ velia ta ve 2 Rois 2. 2 Rois 2. Tso kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃. Du verset 23. 2 Rois chapitre 2 du verset 23. Fiawo ƒe agbalẽ evelia eta ve kpukpui 23. From there, Elisha went up to Bethel. As he was walking along the road, some boys came out of the town and jeered at him. Get out of here, Baldy. Get out of here, Baldy. They said, get out of here, Baldy Kabato. He turned round, looked at them, and called down a curse on them in the name of the Lord. Ke enu yi ke mi xlẽ le Jeremiah. Then two bears came out of the woods and mauled 42 of the boys. And he went on to Mount Carmel and from there returned to Samaria. Il monta. O ŋlɔe ɖi be edze be fewuɖula ɖe sia ɖe Il faut que tous les moqueurs, ne ku ʋumeku. He must die accidental death. Odola ku kpata. Tututu. Odola ku kpata. Ame sia ame ke ko na me, ke dona hɔn, ke ko na me, ke tena me ɖe toa ɖe, edola ku kpata. Xlẽ. Kpukpui 23. Edze mɔ tso afi ma yina Betel. Esi wole mɔa dzi la, Amegbetɔ yina ɖe church yie ɖe Bethel. Quelqu'un va à l'église à Bethel. Ɛhɛ. Ŋutsuvi sue aɖewo do tso dua me va nɔ alɔme ɖem le eŋu be Ta alɔmeɖela ɖe sia ɖe la woŋlɔe ɖi. Tous les moqueurs, il est écrit. Ɛhɛ. Tabebetɔ lia toa na yi. Ɛhɛ. Tabebetɔ lia toa na yi. Enu ɖe sia ɖe ka ame ɖe nya le ŋuti o. Eya ta wòtsɔe ko wɔ fɛwo ɖe ŋutiwò la, enu ma ke Mawu ato dzi awu amea. Amen. Tout défaut. Elabe the person don't know what God is doing. Enu yi ke Mawu le wɔwɔm le woagbe me ɖe, amea menya o. Hafi wòle fɛwo ɖu. That is why I taught you. For God works. Mawu le nane wɔm eye game le Mawu si wòwɔna nu. Ye amea wòƒe vevesesea ezu kokoe na ame aɖea, edze be Mawu netu nu kple amea. Amen. Toute épreuve que tu traverses et quelqu'un prend cette épreuve pour se moquer de toi, il faut que la personne meure subitement. Parce que personne ne sait ce que tu es en train de faire dans ta vie. Et cette personne prend ta douleur, ce que tu traverses pour se moquer de toi. Je vais te dire quelque chose. Je vais t'assurer que la personne va mourir de façon inattendue, subite. Ɛhɛ. Enye kɔkpɔwo. Ewɔ nu ka? Enye kɔkpɔwo. Ne amewo le fe ɖum ɖe ŋuwò ɖe, eɖoko natrɔ akpa mea. Si les gens se moquent de toi, Na retourne-toi. mie nanya be ekpe. Si quelqu'un se moque de toi, retourne-toi et regarde-le. Pour que la personne sache que tu l'as regardé. Wobe ku kple aɖe le aɖewoe si. La Bible dit que la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Yesu ŋkɔ nye Tsɔna. Yesu eƒe ŋkɔ ɖeka ye nye Tsɔna. Le nom, un des noms de Jésus, c'est Donne. Ne menya o la, magblɔe na wò. Si tu ne le sais pas, je t'informe. Vɔ Tsɔna menɔ ame si ɖe dɔwuame o. Tu ne peux pas avoir un donateur et tu vas avoir faim. Eke mi bu. Ɛhɛ. Eye wòƒo fi ɖe wo le Aƒetɔ la ƒe ŋkɔme. Ɛhɛ. Eye sisi blisi nɔ eve Ɛhɛ. do tso ave me. Mɛ ne ku ɖo, ye wòƒo fi ɖe wo ɖe, mi se be yewo sisi blisi ɖe ŋkɔa? Ah. S'il vous plaît, quand il a maudit les enfants, est-ce qu'il a dit le nom des ours? Non. Ame yi ke le va ha dzia, gblɔe nɛ be nɔ anyi kpoo lo, megava dzi nya na mi o lo, gblɔe nɛ Celui lo. qui est à côté de toi, dis-lui, reste tranquille, ne me cherche pas de problème. Yi dzi mi dzo lo. Eye sisi blisi eve do tso ave me va vuvu ɖeviawo dometɔ 42. Eye wòdzo le afi ma yi Karmel to la dzi. Emegbe etrɔ tso afi ma yi Eƒe ya me ɖe. Cette année, Ame ɖe sia ɖe ke le fɛwo ɖu le ŋuwò la. tous ceux qui se moquent de toi, Sisi blisiwo gale aveawo me. il y a toujours. Come on, pray. Ah, Dogbena, Dogbena. Alléluia. Maouvio mizoyinga miladujigodo le Yesu fẹ́. Alléluia. Alléluia. Adada. Maouvio mizoyinga miladujigodo le Yesu fẹ́ kọ́mẹ́. Omi kájà yìí jẹ́pẹ́. Ayé jẹ́pẹ́ wà ní gbọ́pẹ́ o. Ìtìjẹ́ bí adé lọ. Praise. Mi le vɔsam akpa. Nous allons faire les sacrifices et terminer. Mi le vɔsa akpa. Nous allons faire les offrandes et Elabe terminer. aa kɛtɔwo wotsi aʋa. Amen. Parce que les ennemis sont morts. Dze agbagba na sa vɔ Fais un sacrifice ɖe woƒe gbedodoɖa ta. pour sceller ta prière. Nakɔ woƒe enveloppe hã kɔ vɛ. Et apporte également ton enveloppe. Elabena Car futɔwo ƒe asaɖa me gblẽ. Amen. le temple des ennemis est détruit. Dziɖuɖu la gbɔ ta ne. Hey! Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ao me ɖe ko míanɔ tsitre nu. Míanɔ tsitre nu. Enu yi dzɔ zã ya mea. Nu yi dzɔ zã ya mea. Ŋutinyawo trɔ. Ŋutinyawo trɔ. Ebe wota mɔ na wò eƒe ya ɖe ko anɔ yi. Anɔ ŋgɔgbe yim. Anɔ ŋgɔgbe yim.